eventually comes back to you. So you gotta be careful, baby, and look both ways before you cross my mind. Hutan Jayabaya merupakan salah satu ruang terbuka hijau di kota Kediri. Taman yang dibangun di atas lahan seluas 2,6 hektar ini menjadi tempat tujuan warga kota Kediri untuk berwisata. Lokasi yang berada di jantung kota Kediri membuat Hutan Jayabaya tidak pernah sepi pengunjung, terlebih saat weekend atau hari-hari libur. Oke guys, jadi sekarang kita sudah berada di Hutan Jayabaya yang berlokasi di Desa Banjaran, Kota Kediri. Lebih tepatnya di depan Stadion Brawijaya. Yuk kita masuk. Di tempat ini banyak sekali fasilitas yang bisa kalian nikmati. Contohnya ada tempat singgah yang berbentuk lingkaran. Tempat ini bisa kalian jadikan sebagai tempat kumpul bersama orang-orang banyak maupun untuk menggelar sebuah acara. Selain itu, di sini terdapat sebuah gapura yang terlihat indah. Kalian bisa berfoto-foto dengan latar belakang yang menarik. Jika merasa belum puas berfoto-foto, tenang saja, karena di sini sudah disediakan spot foto Instagramable yang dibuat berbahan dasarkan kayu. Apalagi kalian bisa menggunakan tempat ini untuk beristirahat jika sudah selesai. Di sini juga disediakan musala sebagai tempat ibadah bagi orang muslim. Ada beberapa peraturan yang dibuat untuk melestarikan tempat ini, seperti tidak boleh memasang baliho, tidak boleh parkir dan berjualan, menjaga jarak, dan masih banyak lagi. Hutan Jayabaya tidak menyajikan pemandangan saja. Di sini tersedia wahana bermain anak-anak yang aman dan seru, sehingga anak-anak tidak akan pernah bosan mengunjungi tempat ini. Untuk orang tua yang ingin membawa anak-anaknya kemari, kalian jangan khawatir ya, karena di sini ada tempat bermain yang aman dan seru untuk anak-anak. Dimulai dari jungkat-jungkit, ayunan, dan masih banyak wahana yang lainnya. Nah, di sini juga ada jembatan yang istimewa yang terkenal di Kota Kediri. Namanya Jembatan Hutan Jayabaya. Panjangnya itu sekitar setengah kilometer. Yuk ikut. Jembatan Hutan Jayabaya atau biasa dikenal dengan Sky Bridge merupakan jembatan yang terdapat di Hutan Jayabaya. Kalian bisa melihat pemandangan yang indah, atau kalian juga bisa melihat pemandangan Hutan Jayabaya dengan lebih luas melalui jembatan ini. Jadi guys, ini adalah jembatan yang saya bilang tadi. Nah, di sepanjang jalan nanti kalian akan disuguhi oleh pemandangan pohon-pohon yang indah banget.
Selain itu, kalian di sini bisa berkreasi bersama keluarga. Di sini sudah disediakan tempat berkumpul yang berada di tengah-tengah hutan. Kalian bisa bersantai sambil menikmati indahnya alam. Selain sebagai tempat wisata, hutan Joyoboyo juga bisa digunakan untuk sarana edukasi. Contohnya seperti di belakang saya ini adalah lokasi untuk sarana edukasi komposter. Hutan Joyoboyo tidak hanya memberikan pemandangan yang memanjakan mata saja. Tempat ini juga memberikan sebuah edukasi tentang alam, seperti nama-nama pohon dan cara untuk mengubah daun-daun menjadi komposter. Untuk biaya, kalian tidak usah khawatir karena kalian bisa memasuki hutan Joyoboyo tanpa dipungut biaya. Mungkin hanya biaya parkir, itu pun tergolong murah. Parkir hanya dikenakan biaya sebesar 1.000 sampai 3.000 rupiah saja. Yang membedakan tempat ini dari yang lain adalah tempatnya meskipun di tengah-tengah kota, tempat ini masih tetap terjaga keasliannya. Tidak pernah terkena polusi dari banyaknya kendaraan. Orang bertapa guys, orang bertapa guys.